Banci, banci. Enggo banci benaken apa acara tema? Enggo, enggo, enggo banci. Ya, ya. Mari dage sibenaken acarata doa pagita. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Shalom. Nah, ope denga simulai acarata, mari dage sipuji Tuhan arah pujianta. Man bandu anak kami Esri, sharekenndu laguta, anakku. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Asa Kristen ja pagi ia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si nantangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Mari radu ras kita ertoto. Bapa, terima kasih Tuhan, kami bersyukur buat kasih Tuhan pada pagi hari ini, Tuhan Yesus. Kami masih Tuhan berikan kesehatan, Tuhan masih berikan kami panjang umur sampai hari ini, Tuhan. Itu semua karena kasih kemuliaan Tuhan berikan bagi kami, keluarga lepas keluarga. Terima kasih Tuhan Yesus atas pagi yang indah ini, Tuhan Yesus. Kami mau tetap bersama-sama Tuhan untuk memuji Tuhan daripada pagi hari ini, Tuhan Yesus. Begitu juga Tuhan, kami berdoa Tuhan Yesus untuk pagi yang indah ini, Tuhan, yang tidak henti-hentinya Bapa terus-menerus menyiapkan Zoom meeting kami ini, Tuhan Yesus. Kau berkati pertua abang kami, Bapak Paskal. Tuhan, Kau berkati juga anak kami, Esri. Begitu juga yang bertugas di pagi hari ini, Tuhan Yesus. Engkau berkati kila pertua kami, Emeritus Bapak Wawan. Kau berkati juga nora kami, Bibi, Mama Mika, begitu juga dengan aku sendiri, Tuhan Yesus. Kau berkati kami semua yang bertugas pada pagi hari ini, Tuhan Yesus. Kau berkati kila yang menyampaikan firman Tuhan pada pagi hari ini. Kau berikan, Tuhan Yesus, hikmat kepada kila kami ini. Berikan kesehatan bagi kila kami ini, Tuhan Yesus, supaya apa yang keluar dari kila kami ini berasal daripada Tuhan dan menjadi rema dalam kehidupan kami. Terima kasih, Tuhan Yesus, Kau berkati jaringan kami semua yang kami gunakan pada pagi hari ini, supaya, Tuhan Yesus, kami menggunakan jaringan ini dengan baik dan bagus, dan kami mendengarkan firman Tuhan dengan hikmat, Bapa. Terima kasih, Tuhan, kami sambut Tuhan pada pagi hari ini di dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. Ope denga sidagiken kata Tuhan bas kila nari, mari dage sipuji Tuhan tolong sharekenndu laguta, nakku. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, nandai kami Kam arah AnakNdu Jesus Kristus, bujur Tuhan, erpagi-pagi enda, berekenNdu denga kesempaten man kami, lako megiken kataNdu i bas doa pagi kami. Bapa di Surga, KesahNdu si Badia si ngkuasai kami kerina si masuk i bas juma enda, terlebih-lebih pe kemahen Tuhan si enggo ipakekenNdu i bas erpagi-pagi wari enda, tetap kuasaiNdu, persikapenna pe Kam sempurnakenca, sebab labo lit gegeh bas ia, labo lit pemeteh, adi la kin Tuhan si ngajarisa. E maka ngerana Kam kari arah babahna, gelah kai pe si ibelaskenna tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari, bage pe man kami kerina, gelah angka kami kai kin si harus lakoken kami. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap kerina megikenca. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Bahanta sendah kusikapken e mekapen, buat i bas Kejadin 13, Kejadin 13 menaken ayat 8 seh kari ayat 13. Kejadin 13 ayat 8 seh 13 kuogeken man banta. Nina Abram man Lut, "Setangke denga kap kita. La mehuli adi rubati suruh-suruhenku ras suruh-suruhenndu. Si mehulina siranglah kita. Pilih mbal-mbal si arah apai kin atendu. Adi kam kempak kawes, aku kempak kemuhen. Adi kam kempak kemuhen, aku kempak kawes. Itatap Lut kelewet, janah iidahna maka kerina baluren Jordan seh kempak kota Soar melala launa, bali ras peken Tuhan ntah pe taneh Mesir. Si enda ope denga Tuhan ngkernepken kota Sodom ras Gomora. E maka ipilih Lut kerina baluren Jordan jadi sikerajangenna, jenari lawes ia kempak timur. Bagenda me persirang-sirangen kalak enda duana. Abram ringan i negeri Kanaan, Lut erkemah i kuta baluren deher Sodom. Kalak Sodom jahat dingen erdosa man Tuhan. Mejuah-juah man banta pepagi enda, sehat-sehat kita kerina, tentu meriah ukurta, banci denga kita bere Tuhan kesempaten guna megiken Kata Dibata sope denga kegiatenta i bas wari enda. Kuangkatken tema i jenda, kalak meteruk ukur maba ketenangen nggeluh. Jadi kalak meteruk ukur maba ketenangen nggeluh. Bagin daripada renungenta enda ndai, dasarna e mekapen i ja suruh-suruhen Lut ras Abram, enda rubati erkite-kiteken pangan biri-birina lanai cukup. E maka rubati me ate si permakan kerina bagela. Nah, tentu si Abram waktu si gelarna, tentu ia kalak bijak, kalak bijak erkiteken meteruk ukurna, erkiteken tehna ise ia, tandaina bana. Enca bage pe bagi Lut enda, kadena enda anak senina bapana bagela. Senina, sembuyak bapa ia ras sembuyak bapa Lut ras Abram. Jadi sebagai orang tua, rikutken kata Dibata, rikutken perintah Dibata man Abram, maka si Abram tetap ikuasai Roh Tuhan, Kesah Si Badia. E makana kai kin padan Dibata man Abram, enda si nin i bas Kejadian 12 ayat 2, nina bagenda. Enda me si gelem, si bertahan i bas pemikiran Abram, maka nggit ia mengalah, nggit ia meteruk rukur guna kiniulin man bana. Ayat 2, Kejadian 12 ayat 2 nina, "Nterem kubahan sinursurndu, janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Nah, kupasu-pasu kam, janah kubahan terberita gelarndu, gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu." Jadi janji Tuhan man Abram enda ndai, enda tetap ipegang, ijemak Abram. Kai kin janjiken Tuhan man bana, ia dat pasu-pasu ras harus jadi pasu-pasu man kalak si nterem. Jadi, bas bahanta enda ndai lit me dua perukuren bagi Abram selaku pilihan Tuhan, e mekapen ia ikuasai Roh, ia ikuasai Roh, pusuh peratenna ikuasai Roh. Tapi i bas anak seninana, e mekap Lut, ia berperan je peranan kedagingan. Jadi sura-sura kedagingan. E makana kai si bijak si lakoken si Abram, e mekapen bagi bas ogenta ndai, bas ayat ndai, ayat si erbacaken kita ndai, kam milihsa nina, nina secara, nina Abram man Lut, "Pilih, adi ku kemuhen kam, aku ku kawes, adi ku kawes kam, aku ku kemuhen," nina. Erkiteken si Lut ngidah bahwa lembah Jordan enda melala dukutna, meratah kerina dukut, melala lau i je, wah, kami pakah saja nina, jadi pilihna i lembah Jordan, Labo tehna enda bahwa ia enggo terancam situhuna kegeluhenna, artina pilihna daerah erkite-kiteken ia merangap. Nah, jadi ia dungna salah pilih. I bas ayat 10, 11. Ayat 12, kalak Sodom la ngena ate Tuhan, jadi jahat kerina. Jadi erkiteken enggo si Lut enda enggo deher dungna kari tading i Sodom, enggo kalak jahat ndai kerina je kerina, ia enggo masuk ke zona si lanai mehuli, si lanai ate Tuhan. E maka adi siterusken ku baca ku pasal-pasal berikut, kota Sodom hancur, Lut pe harus ndarat. Memang isampati Abraham nge, senina bapana, tapi si man bana jadi patung es, erkiteken melanggar perintah Tuhan. Jadi, kai nge enda manfaatna, artina pengkenaina man banta situhuna, enda me sada perukuren, perukuren si ilakoken Lut ndai, enda kedagingan. Jadi, ukurkenna saja, adi ku jah kari kubaba kerina, ah, kupilih tentu, ya, sikaplah bagelah, tapi la tehna uga situhuna sura-sura Dibata. Tapi si Abraham, ia mereken pilihan bebas man si Lut. Jadi bas kegeluhenta pe senina ras turang, melala pilihen-pilihen, Dibata mereken pilihen man banta, bagi nca Yesus pe misalna mate i kayu persilang, nangkih ku surga ka ia, je berekenna pilihen kebebasen man banta guna milih, siikutken ia ntah lang. Nah, tentu katakenna enggo risiko-risikona. Jadi, adi la kita ngikutken undang-undang Tuhan arah Yesus Kristus, nah, tentu kita la ndat kegeluhen si rasa lalap. Kebebasen man banta. E maka nina, kala adi sinen misalna Josua 24:15, ia lanai nggit nilah ras Dibata. E makana nina bagenda i bas ayat 15, Josua 24 ayat 15 nina bagenda, "Adi la iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, pilihlah sembah ise atendu isembahndu. Dibata si sembah nini-ninindu i Mesopotami, ntah dibata kalak Amori si inganindu tanehna genduari. Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Pilihen si konsten ya. Jadi pilihen si lanai berubah iban Josua. Tentu bas kita pe, ibeh milih enda ndai, ola min kita nari milih salah pilih. Artina, salah pilih dalam arti lanai teta tutus ngikutken kata Dibata, ngikutken undang-undang Tuhan, tapi sipilih keriahen, kemalemen ate dibata-dibata si bereken Dibata i doni enda. Ola min kita salah pilih bage, sebab ndai enggo jelas bahwa Lut itu salah pilih. E maka ia dungna jadi hancur. Nah, jadi memang Dibata mereken kebebasen man banta, tapi lit kang kebebasen e la berekenna, la banci kita milih. Termasuk kita jadi ia anak-anak diperanakken Dibata atau jadi anak-anak Dibata, labo kita milih ia, tapi Tuhan nge milih ia. Enda kam kita la banci milih, ya. Kita hakta la banci milih, tapi erkiteken Tuhan milih kita, ya kita enggo jadi iperanakkenna. Jadi tanggung jawab selaku enggo anak-anak Dibata, tentu kita harus tutus ndalanken undang-undang Tuhan. Misalna, adi pilihen-pilihen misalna si deban, misalna baca firman, ertoto, kebaktin, situhuna itu kebebasan bereken Tuhan man banta. Tapi adi sipilih la tutus ndalanken undang-undang Tuhan, ya tentu pilihenta enggo salah bagi ia. Jadi kebebasan si pilih enda harus sentudu ras undang-undang Tuhan. Ula sempat kita ngelakoken hal-hal si la ngena ate Tuhan, termasuk bagi si lakoken Lut ndai, ia merangap i bas pemilihenna, idah je merangap i bas ia milih. Jadi senina ras turang, bas kai deba kita harus telaten memilih enda ndai, harus arah pengajaren Kesah Tuhan, tentu i bas kerina dampar-dampar kegeluhenta, dampak kegeluhenta, Termasuk misalna usaha-usahanta, termasuk misalna pendahin, termasuk misalna pendidiken anak-anak, ula kari salah pilih. Sebab megati sibegi cakap, misalna lit sekalak mahasiswa, misalna, lanai ia tutus, lanai tutus misalna, la terikutisa perkuliahan isa bas sada perguruan tinggi, erkiteken kai, erkiteken banci erkiteken pendorong orang tua, ku je kam nina, misalna kedoktoren. La kin ia semangat i bas bidang kesehatan, tapi sura-sura orang tua i je, ipilih orang tua ku kedoktoren, tapi labo pilihen anak enda ndai, enda me enda enggo berarti orang tua si mengarahken, tapi la sesuai ras pilihen anak, tapi erkiteken patuh ia man orang tua, maka ikutkenna, tapi akhirnya gagal ia. Nah, jadi bage ka misalna kalak si ndarami teman nggeluh. Biasa ka sibegi, adi teman nggeluh misalna, ia, orang tua jodohkenca ras impalna misalna, enca kari lit terjadi bas perdalanen si dilaki misalna, atau si dilaki ntah si diberu misalna, la sesuai kapna, la nyaman kapna bas keluarga, misalna katakenna man orang tua enda, "Enda me pilihenndu merendang enda," nina. Jadi, i bas pemilihen-pemilihen si bebas enda ndai, tentu kita pe selaku orang tua atau dituaken, tentu hanya banci mereken pandangan-pandangan, labo banci kita mutlak memilih atau kita sebagai pemilih, karena enda peranta enda masing-masing. Jadi, senina ras turang, memilih enda ndai, hak memilih bebas kita. Tapi gelah ola dosa kai si pilih kita, ola jalur dosa kai si pilih kita, tentu kita harus dikuasai Kesah Si Badia tep-tep wari. E makana, uga makana Kesah Si Badia erdahin terus i bas kegeluhenta, tentu harus kita rajin bersekutu ras Dibata, termasuk misalna berdoa pagi atau ertoto ras debanna, alu makeken waktu si enggo ibereken Tuhan. Jadi, ula sia-siaken waktu si ipake kita genduari, tentu gunaken enda jadi positif ia i bas ndahi ngikutken undang-undang Tuhan. Jadi, kuakap e ngenca banci kupeseh i bas pagi wari enda, tapi penting kita enggo sipilih undang-undang Tuhan jadi dasar kegeluhenta, harus sipatuhi gelah Dibata ola merawa man banta. I bas kita matuhi undang-undang Tuhan enda, tentu labo lepas i bas kerina perbeben-perbeben, tapi Tuhan nge tetap campur tangan i bas ndungi perbebenta, sebab i je me kita teruji kinitekenta guna kedewasaan, kesempurnaan dewasa imanta i bas kegeluhenta. Kuakap sibar bagem, ya, kurang lebihna sentabi, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, enggo begiken kami kataNdu ras kemahenNdu si gendek enda, tapi Kam si masu-masusa, Kam si sempurnakenca, gelah banci iangka kami si megi-megi. Bujur Tuhan, endesken kami kerina ku bas tanNdu, terpuji pe gelar Tuhan, i bas kami ngoge ras megiken kataNdu, ras makekenca i bas kegeluhen kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Bujur. Bujur, ninta man kile sada keluarga, i ja ndai enggo ipesehndu kata Dibata. Dua, adi aku pribadi kile termasuk sada berkat kangko kak si berekenndu ndai, jai kita memilih suatu kebebasan i bas kata Dibata nindu ndai, tentu ikuasai roh ntah kedagingan nindu ndai, e man kami lah duana pribadi jadi berkat kuakap. Soalna memang terkadang buen kuakap bagi kami lah ning kami nguda denga buen kuakap kami sor kedagingan e. Jadi enda persinget man banta kerina bas pagi-pagi enda. Jadi memilih memang bebas, tapi kita harus memaksa daging kita untuk memilih kata Dibata. Bagem kuakap ndai sisehken kila, bujur melala kila i bas pagi enda. Enggo bandu persinget man kita lewat kam bere Dibata, makana kita sipilihlah kata Dibata, maka kita jadi berkat man jelma si nterem. Bujur kila man bandu sekeluarga, Dibata si masu-masu kam. Amin. Karena ope lenga kita ku doa syafaatta, sipuji ka lebe Tuhan arah laguta, babakenndu laguta, nakku. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosangku tebusina. Geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesengku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Ngendes man bana sikap tuhu, kalak atena nagu-nagu. Mindo man bana ola medu, maka iberena pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesengku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Bujur, man bandu kakak bibi enggo banci benaindu doa syafaat. Lit denga si man tambahen tu doa syafaat? Sitik nora, Nande Tulus Nainggolan. Bandu sitik bas toto, labo ia sada rarasen kita, tapi persadan Sembiring. Bandu bas toto gelah ersehatna. Bermasalah jantungna, bujur. Bujur. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, Bapa si dem alu kuasa Kesah Si Badia, Bapa si sembah kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Bujur Tuhan, kataken kami man baNdu bas jam erpagi-pagi enda. Enggo kami ipemedakNdu i bas erpagi-pagi si lampas, janah enggo ka idengkehken kami kataNdu bas suari enda, Tuhan. Sibabai kemahenNdu pertua kami, Emeritus Bapa Wawan Sembiring. Emkapken Tuhan, ibuat i bas Kitab Kejadian 13 ayat 8 seh 13. Uga kin kami harusna ngerembakken diri ras Tuhan? La kami merangap, Tuhan, tapi inget kami kegeluhen si berekenNdu enda tuhu-tuhu rehna kerina bas Kam nari. Kerina enggo aturkenNdu alu mehuli, dingen alu bage, Tuhan, maka kami harus patut ngikuti undang-undang si enggo ibereken Tuhan man kami. AjariNdu kami, gelah kataNdu si enggo isehken pertua kami, tuhu-tuhu enda pe banci erurat turah i bas pusuh kami, janah ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, tek kal kami man baNdu, Kam la pernah nadingken kami, kuasa KesahNdu si Badia tetap erdahin i bas kami. Tuhan, bage pe tole kami la lupa ertoto man baNdu, pasu-pasu Kam kemahenNdu enda, Tuhan, si nehken kataNdu. Demi ia rusur alu kuasa Kesah Si Badia, berekenNdu kesehaten man bana sada jabu, berekenNdu kemalemen ate. Gelahna pertua emeritus kami enda pe Tuhan tetap semangat ia i bas ngelai bas pekan anggurndu. Tek kal kami man bandu Tuhan. La soal umur tua ras muda, tapi adi kami tetap ersemangat mempermuliaken Tuhan, Dibata tetap ermulia. Bapa, tole pe i bas paksa enda Tuhan, la kami lupa ertoto kerna MC kami bas wari enda, emkapken turang senina kami, Nande Hermina Sitepu. Tuhan, pasu-pasundu anakndu enda sada jabu, bereken Kam kesehaten man bana, berekenndu kemalemen ate, berekenndu keriahen ukur, pasu-pasundu ia sada jabu, gelah ia pe lit bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Ngasup ia ndalani kegeluhen enda dingen tetap erpengendes man Tuhan. Pasu-pasundu bas pendahinna, pasu-pasundu bas usaha si titipkenndu man bana, bage pe pasu-pasundu kerina anak-anak bas persekolahenna. Tek kal kami man bandu Tuhan, Kam tetap si nemani kegeluhen turang senina kami enda. Bage pe kerna anak kami Esri, si enggo bersiap guna nehken musik untuk puji-pujian kami si tep-tep wari, Tuhan. Enda pe demi Kam anakndu enda alu kuasa Kesah Si Badia. Pasu-pasundu ia bas perdalanen kegeluhenna, pasu-pasundu bas persekolahenna. Gelah tuhu-tuhu Bapa, anak kekelengen kami enda pe tuhu-tuhu tetap ngejapken uga belinna keleng atendu nemani kegeluhenna. Pasu-pasundu ia bas kerina sura-surana, gelah tersehi kal pagi kerina Tuhan bagi si ngena ate Tuhan jadi man bana. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, bage pe man pertua kami, pertua Bapa Paskal Brahmana, si enggo nyiapken Zoom link enda, Kam tetap si masu-masu anakndu enda Tuhan. Kam si masu-masu kemahndu enda Bapa, gelah i bas ia ngelitken Zoom enda setiap wari pe, tuhu-tuhu kuasa KesahNdu Si Badia erdahin bas ia. Gelah ia pe Tuhan tetap semangat bas ndahiken dadahin Tuhan. Pasu-pasundu ka pe ia bas pedahin kerinana Bapa, ras usaha si titipkenndu man bana pe banci erdalan alu mehuli bagi si ngena atendu. Tek kal kami man bandu, enda pe kerinana endesken kami ku bas tanNdu. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, tole pe kami la lupa ertoto man bandu, Tuhan. I bas enda secara khusus kami ertoto kerna panitia-panitia si lit i bas gereja kami, emkapken panitia janji iman, panitia IMB, panitia pembangunan, panitia kerja rani, panitia KKI Cirebon, panitia Natal. Tuhan, pasu-pasundu kerina, Tuhan, panitia si lit i bas runggun kami enda. Gelah kai pe si nirencanaken, janah kai pe si dahikenna, banci kerina erdalan pagin alu mehuli ras bagi si ngena atendu saja. Berekenndu semangat man panitia kerinana, Tuhan. Berekenndu ia kesehaten, berekenndu ia roh hikmat, gelah tuhu-tuhu arah dahin si enggo iampekendu man bana, ia banci ndahiken kerina dahin e alu mehuli ras payo bagi si ngena atendu. Erkuasa Kam nandangi ia, ras seisi jabuna, Tuhan, kerinana pasu-pasundu, gelah tuhu-tuhu arah dahin-dahin Tuhan si enggo sikapkenndu man bana, tuhu enda pe pagin kerina banci tersehi alu mehuli teruh pemasu-masundu. Tek kal kami man bandu, Tuhan, kerina enda endesken kami ku bas tanNdu. Sebab labo lit gegeh kami, Tuhan, dilaken campur tan Tuhan bas si kerinana. Lalu bage Bapa, setiap kai pe si nidahiken panitia kerinana banci tersehi bagi si ngena ate Tuhan saja. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, tole pe i bas paksa enda Tuhan, la kami lupa ertoto nandangi turang senina kami si paksana sakit bas genduari enda Tuhan. Bage pe si sangana pemulihen, Kam si masu-masu kerinana, Usman turang senina kami, Bapa Tian Ginting si sangana pemulihen. Bage pe diaken Nande Diki Ginting, Kam ka si masu-masu bas pemulihenna. Bage pe Nande Ina Kacaribu, Nande Teja Bangun, Nora pendeta kami, Pendeta Abel, bas pemulihenna Kam si masu-masu, Tuhan. Bage pe pemulihen mami Nande Wawan, Kam ka si masu-masu, bage pe turang senina kami Nande Tulus, si paksana perawatan kesehatan jantungna. Bage pe Tuhan, kerna turang senina kami, Bapa Osen, si paksana i ja bas tanggal 2 pagi ia pasang ring jantung. Kam si masu-masu kerina anak kekelengenndu enda, Bapa. Berekenndu gegeh kerina man bana, berekenndu semangat si luar biasa, gelahna turang senina kami enda pe banci pulih i bas kesehatenna, jenari banci ia sempurna, gelah ngasup ia mpermuliaken Kam dingen muji gelarNdu si badia dengan luar biasa. Gejapkenna kerina Tuhan, uga belinna keleng ateNdu tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Itandaina Kam Dibata Bapa si luar biasa e tetap jadi gelemenna seumur geluhna, si enggo mereken kegeluhen si tuhu-tuhu man bana. Bapa, pasu-pasundu kerina turang senina kami enda, berekenndu gegeh, berekenndu semangat, berekenndu kemalemen ate, gelah alu bage Bapa, tuhu-tuhu Tuhan, ia pe kerinana lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah, jenari tetap ia mpermuliaken Kam seumur geluhna. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, tole pe bas paksa enda Tuhan, la kami lupa ertoto kerna anak-anak kami Permata. Ja bas paksa enda pe anak kami Permata si paksana ndarami dahin. Kam tetap si masu-masu anak kami enda Tuhan. Kam si mereken dalan, gelahna alu bage Bapa, anak-anak kami Permata si paksana ndarami dahin, bas waktu si lanai ndekahsa pe berekenndu si terbaik man anak kami enda, gelah ia pe banci ka njumpaken pendahinna, jenari banci ka dahikenna kerina dahin e alu mehuli ras payo dingen tetap meteruk ukur. Bage pe Tuhan nandangi anak kami Permata, si enggo kin paksana ia njumpaken jodohna. Kam si masu-masu anak-anak kami enda kerinana Tuhan. Jumpakenndu ia ras teman geluhna, si enggo sikapkenndu ndube man bana Tuhan. Gelahna bas waktu si lanai ndekahsa pe, anak-anak kami Permata si mungkin harusna ia ndatken teman geluh, enda pe banci jumpakenna dem alu keriahen ukur si rehna bas Tuhan nari. Tekel kami man bandu, enda kerina endesken kami ku bas tanNdu. Bage pe kerna anak-anak kami Permata, bage pe anak-anak kami si sekolah denga, Kam si masu-masu anak-anak kami enda kerinana Tuhan, si sekolah denga, baik bas TK, SD, SMP, SMA, seh ku bas perguruan tinggi, Kam si masu-masu anak-anak kami kerina bas persekolahenna, gelah ia pe banci berhikmat man Tuhan, gelah ia pe Tuhan tuhu-tuhu ikuasai Kesah Si Badia, gelah bas kai pe si ipelajarina, ngasup ia ngangkaisa dingen ngasup ia makekensa bas kegeluhenna, jenari gelarNdu tetap terpuji arah kerina si dahikenna. Bapa, bage pe Tuhan, tekel kami man bandu Bapa, Kam tetap si masu-masu kegeluhen kami enda kerinana. Alemi Kam kami bas salah dosa si ban kami, gelah tetap kami metunggung i adap-adapenNdu. Bujur Bapa, adi kentisik nari, sirang ka kami bas juma enda nari, Kam si masu-masu kami kerinana Tuhan, bas kami ndahiken dahin kami bas wari enda, Kam si masu-masusa kerina Bapa, gelah ngasup kami ndahikensa bagi si ngena ateNdu, jenari kami pe banci tetap meteruk ukur dingen tetap erpengendes man Tuhan. Bujur Tuhan, bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan si cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami minder si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur. Bujur ninta man kam Bibi Nora, enggo dung doa syafaatta, ibadah pagita enggo dung erdalan alu mehuli, Dibata si masu-masu kita kerina ras pendahinta ras pagi enda. Bujur. Bujur, selamat pagi. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Bujur. Selamat beraktivitas. Selamat pagi. Selamat beraktivitas. Bujur, Nora. Selamat pagi, kerina. Pagi. Selamat menikmati Jogja.